Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Bible ca i kenmi kan um ahcun biaphuan Biaphuan dal khatnak relnak pahranak te kha rak kau dingah kan sawm hna. Biaphuan dal khat relnak pahra cu biathlam nang nih cun biathlam na rak ti lai i ka hen kei nih biathla biaphuan tiah ka ti. Ikan kan fapa nih mic a ngeih caah Line pakhat in nan vun kan rel piak lai i cu dih hnu ah kei nih ka hun rel ṭhan ve te lai i dal khatnak relnak pahranak te kha ka hin kan Lai caan kan rel lai i cun ka hin cadang in ka rak rel ṭhan ve te lai. Bawipa ni ah thlarau nih a ka tlak i Kha Bawipa ni ah thlarau nih a ka tlak i Ka hnulei in aw thangpi pakhat kha ka theih. Ka hnulei in aw thangpi pakhat kha ka theih. Cu aw cu muko aw thawng bantuk a si. Cu aw cu muko aw thawng bantuk a si. A ka thawh i. Kha kai lawm kha tiang kha pahra lawnglawng kha. Atu nai kan fanu nih a relmi ah khan Bawipa ni ah na vun ti ma kha Bawipa ni ah thlarau nih a ka tlak i muko thawng bantuk aw thangpi ka hnulei in ka thei tiah a ti. Kei ka caan ka vun rel ve lai i Bawipa ni ah cun thlarau in ka um i ka hnulei in muko tum thawng bantuk aw thangpi pakhat ka thei tiah a ti. Tuzing i chim ka duhmi cu Bawipa ni ti hi a si. Mirang holh in kan bulletin kan zoh si ahcun Sunday kan ti lengmang mi nihin ni kong hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Nina ka hmun ah Bawipa nih lam an hruaimi hna hi lungfim nan si hna i ka lung ai lawm taktak i tuzing ah ka chim hnga dingmi bia hi lungfim tak tein nan rak ruat lai i thlacam bu tein a ra laimi kar kan hlan lai nak ah kanmah le kan Khrihfabu cio ah Bawipa ni kan hman ning hi zeitluk in dah Bible he ai khah i zeitluk in dah Bible he ai kalh ti hi cuai fak pi nan rak thlai ding ah tuzing ah Pathian ni ah hin Bawipa ni Sunday timi kong hi nan sinah chim ka duhmi si. Thlacamnak ka ngei ta hmasa lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na thawhṭhan ni sunglawi tak zongah na fale na mithiang na hi hmun ah lam na kan hruai ṭhan i kan lungai lawm tuk. Bawipa na min thangṭha ko seh. Nangmah hruaimi, nangmah pumhmi kan si bantukin na bia kan theihter ṭhan law na bia ngaihnak thluachuah he caan kan hmanpi hram ko tiah kan nunnak kan caan nangmah kut chungah kan in chanh. Dawtu Pathian, na bia hi na bia ning tein Bawipa kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan thlarau mit run am vun vanter law kan thinlung run ong law Bawipa hmanter na kan duh ning in nihin na thawh ṭhan ni sunglawi tak hi hmailei ah kan hman thiam i kanmah duh ning si loin pakhat le pakhat i upatnak ca si loin nangmah upat in le nangmah min thangṭhat in dawtu Pathian thihnak le thlan na kan teipiak ni ah nangmah sunpar le ngannak langhter in caan kan hman thiam nakhnga na bia kan theihter ṭhan ko tiah kan caan kan nunnak nangmah kut chung chan in lawmhnak he Jesuh min a sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing i tlangtar ka duhmi cu Bawipa ni ti si. Nihin hi Bible ca nih Bawipa ni a ti i Mirang in Sunday tian kan ti piak i Sunday ti cu leh fawi te si i sun ti cu nika si. Sunday ti cu nika ni a si. Nihin ni Sunday tiah kan ti. Sunday, Sunday, Sunday tiah calendar ah an kan tuahpiakmi kha nihin ah kan kalpi. Nihin hi Sunday tiah kan ti. Cucu Bible nih zeitindah a kawh i Bible nih nihin ni hi zeitindah min a sak i Bible nih nihin ni hi zeitindah a kawh ti hi nihin chun ah langhter ka duh i cu nihin ni Bawipa ni le Sunday kan timi hi zeitindah Bible ah an rak hman i zeitindah ai thawk i nihin ah zeitindah a luai tungsa in zeitindah Bible lo ningin kan duh paoh in kan hman i zei vial hen dah nihin ni kong ah rem awk a um ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Sermon pakhat paohpaoh hi chingchiah awk pakhat lengmang tal hi cu a tlawm bik tang seh ti hi ka duh i tuzing ah Bible cacang tampi lak i kai thimmi cu biaphuan dal khatnak relnak pahranak a si. Nihin ni hi calendar ah Sunday ti a si nain Bible nih zeitindah rak kawh tiah cun nihin ni hi kawhnak min tampi Bible nih a rak ngeih i kawhnak min tampi a ngeihmi lakah min pakhat cu tuzing ah kan relmi kha si i nihin hi Bible ca nih Bawipa ni tiah a ti i nihin ni hi Sunday zong si lo i zei ni hmanh si lo, nihin ni hi Bawipa ni a si. Biaphuan dal kan relnak pahranak atu nai kan relmi ah Johan nih tette a khaan i kan sinah a chiahtakmi cu Bawipa ni ah thlarau nih a ka tlak tiah a ti i cu thlarau nih a ka tlak ti cu bia vialte lakah hin ai ningcang lo taktakmi Bible ca biafang a si. Thlarau nih a ka tlak ti hi Khrihfabu ah nan rak hman lengmang i zeiruangah dah thlarau a tla ti hi an hman hnga ti hi biahalnak ka ngei. Zeitindah thlarau cu a tlak ning a si ti kha ka rak ruat tawn i mipi nih nan rak phuahmi salon Bible ah rak ummi pei si ti kha nai Laica ka vun rel lawngah thlarau nih a ka tlak ti kha Bible ah rak um i kan nu le pawl nih tutan kan i pumhnak ah thlarau a tla nan rak timi hi nanmah nih nan rak phuahmi si loin Bible ah an rak hman sualmi biafang a si kha ka vun hngalh i balai nanmah tu hi mawhchiat kan rak timhmi hna hi nanmah nan rak si lo i Bible tu rak Bible kan rak hmanmi tu biafang kan hmanmi a hmaan lo bia tu a si. Thlarau a tla ti hi biafang vialte lakah biafang hmaan lo kan hmanmi lakah pakhat ai telmi si. Zeitik hmanh ah thlarau hi a tlak in a tla bal lo i thlarau a tla ti hi atu na i kan relmi zongah khan zeitik hmanh ah thlarau a tla ti hi Greek na zoh zongah Mirang na zoh zongah thlarau a tla tinak sullam pakhat hmanh hmuh khawh a si lo. Sinain Lai in kan rak leh tikah thlarau a tla kan ti i cu thlarau tlak cu nihin kan Khrihfabu ah kan hman tawnnak a ruang a si. Johan nih a hmanmi hi Mirang in ka rel si ahcun Lai thlarau a tla a timi kha zeidah si tiah cun I was in the spirit a ti, thlarau in ka um i ti khi si. A sullam cu thlarau in ka um ti sullam cu zahan ah ka chim bantukin thlarau in ka khat i ti khi si. Keimah kai din i thlarau nih ka nun ah nawl a ngeih ciammam i Bawipa ni ah keimah ka cang ti lo i keimah nawlngeihnak vialte kha ai din i thlarau nih ka nun ah nawl a run ngeih tikah, thlarau nih a ka control tikah, thlarau hruainak tang i ka um tikah ti khi Lai in thlarau a tla i tiah ti. Nihin kan pum cu thlarau a tla lo, thlarau a tla, thlarau a tla lo tiah kan hman lengmang nak hi Bible kan rak lehnak ah biafang kan thimmi tlawmpal te a laklawh deuhmi le a kheng deuh lomi kan hman ca si. Tuchun i langhter ka duhmi cu thlarau tlak le tlak lo kong ka si loin Bawipa ni a timi te kha langhter ka duhmi si. Nihin ni hi Bawipa ni tiah Bible ca nih a kawh i Sunday tiah kan ti tawnmi hi Sunday timi nan run hman ti lo nak hnga ding kha thapek kan duhmi hna si. Nihin hi Sunday zong a si lo, Moon Day zong a si lo, Star Day zong si lo i nihin cu the Lord's Day a si. Nihin hi Bawipa ni a si ti hi nan run hman thiam ding hi ka duh taktak i voikhat cu Hakha khuathar ah crusade ka tuah i cu crusade ka tuahnak ahcun Sabbath kha an i pum ve i Sabbath he khan kan i daw ngai i kan i hawikom ngai. A donghnak bik ah ka bia pakhat te an rem lo i Ka bia pakhat ten rem lomi cu Sabbath hi fak pin thla campiak an hau tiah ka ti hna. Cucu thla campiak an hau ti cu zum har deuh khin an theih i si lai cu. Keimah kanmah a kan rem deuh lo ti phun khan, rem a kan duh ti phun khan thlacam ka cahmi kha an ngaih kawi deuh caah pumh dih bak in ka tlun inn ah khan an i khawm ni khawm ni khawm i Bible ca han rak ka pawh hnawh i dei lei tiang ka tlun inn ah cun Pathian bia kan i al i an ka timi cu nanmah hi Daniel dal sarihnak ah tukino te nih a ti. Tukino te ka ti zong cu nan nih cun nan rel bal theng lai lo i Sabbath hmanh kan tluk hna lo i piangthar piangthar kan i ti bu ah hin tuki no le tuki cang zong cu kan nih cu umnak zong kha kan hngal lai lo i kan uat an aa phun a si lo ca khan si i tuki no te nih ni thla Pathian biaknak ni thla kha a thlen dih te lai i raithawinak hmun le hma le tik le caan vialte a thlen dih te lai tiah Daniel nih kum sarih harsatnak chung i tukino te sahrang nih biaknak phung le phai le ni le caan vialte a thlen dih lainak kong a phuanmi kha nanmah hi nan si. Sabbath ni kaltak in Sunday ah Pathian a biami, ni ka ni ah Pathian a biami nan si caah nanmah hi sahrang nih ni thla a thlenmi tang le tik caan ah Pathian a biami nan si. Sunday a biami, Sunday ni ah Bawipa thangṭhatmi nan si. Bawipa program vialte a thleng dihmi nan si tiah an ka ti ciammam i vanṭhatnak ah kei ka Bible kha an Lai Bible ah cun Sunday timi kha a um i Sunday umnak cacang khan ka piah i ka Bible ka vun zoh tikah kei ka Bible ah Sunday timi pakhat hmanh um lo i Kei ka Bible ah Sunday timi pakhat hmanh um lo i Sunday ti hi Bible chung bia si lo i Bible leng bia si tiah ka leh hna nakin kan bia kha dei lei ah kan donghter kho i tuzing ah tette khan ka duhmi cu nihin hi Sunday kan ti lengmang mi hi Sabbath ni an kan ti bantukin a biafang a palh ngai ngai mi si. Nihin hi Sunday a si lo i nihin hi Bible nih Bawipa ni tiah ti i min pathum in ka langhter lai. Nihin ni hi na duh ahcun Bawipa ni tiah na kawh lai, na duh si ahcun zarh khat chung i ni hmasa bik tiah na kawh lai, na duh rih lo a si si le thawhṭhan ni tiah na kawh lai. Hi min thum hi nihin ni caah Bible nih min a ngeihmi an si ti hi tuzing ah chim ka duhmi si. Kannih Hakha kan bulletin ah hin zeitik hmanh ah Sunday ti kan hmang lo, Bawipa ni tiah kan ti. Bawipa ni caan hmannak program tiah kan ti. Kan calendar calendar tu ah cun zapi hman a si caah Sunday cu kan hman ve sawk nain pumhnak le kanmah biakinn kanmah tein biafang hman khawhnak kan ngeihnak hmun le hma cun Sunday ti kan hmang ti lo i Bawipa ni tiah kan hman. Bawipa ni cu Bible nih a kawhmi ni a si. Cuticun hmailei ah nihin hi zei ni dah si, Bible nih zeitindah a min a kawh a sak ti hi aa khamhnak cu si lo nain khamh cangmi hna nih a biafang tete rem zong hi a cu pah ve cang ti hi chim ka duhmi a si. Min kan ngei cio hna. Zahan ah tianzan ah kan chairperson nih hika ka u Peter hi pi tiah a ti ciammam i pi a timi kha i cenat deuh lo tuzing midonnak zong ah zei ruang dah zahan kha pi nan ka ti, papuar po nih ma fa an pawi, zei ruang ah dah ka mui ka sam nan ka zoh ah hin nu si dawh maw ka si tiah a chal hna i a hmaan taktak mi si. Pa cu pa tiah kan i auh ah ṭha i nu cu nu tiah kan i auh ah ṭha i kan min hi a rak biapi ngaingai i cu bantukin nihin ni zong hi Bawipa nih thihnak le thlan a kan teipiak ni ni sunglawi tak a si caah nika hna kha hun pu i ni ka ni vun ti hi siasal biak pakhat he ai lawhnak caan hna um sual maw ti hi thlacam bu in cuai nan rak thlai thiam ding ah ka duh i nihin ni hi zeitik hmanh ah Sunday si bal lo, nika nih ni a ngei bal lo, thlapa zong nih ni a ngei lo, arfi zong nih ni a ngei lo i nihin ni theng theng te hi Bawipa nih keimah ni the Lord's Day tiah ti, Bawipa ni tiah timi hi zeitluk in dah ai dawh i Bible ah hin kir ṭhan lengmang hna seh ti ka duh i Thantlang holh hi a palhmi tampi zong um zong um lai nain Thantlang holh a hmaan taktak nak pakhat. pakhat cu nihin ni hi Pathian ni an ti. An rak thiam taktak si. Thlantlang holh vialte lak i ka duh cemmi cu nihin ni Pathian ni an timi hi ai dawh taktak si. Nihin ni hi Pathian ni a si, Bawipa ni a si. Bawipa ni a si khunnak a ruang cu nihin ah hin dawkaw Jesuh nih thihnak le thlan a kan teipiak i thlan le thihnak in teinak a lan he a rak tlun ni, amah ni, amah Bawipa ni a simi kha kan i thawh i Sunday e kan timi hi zeitindah Bawipa nih a co hnga dingmi sunparnak vialte hi a sermi sawsawh nika le thlapa cu min kan bunh ti hi tuzing ah nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin ni hi Sunday a si lo i Bawipa ni tiah na kawh lai, asilo sile zarhkhat chung i ni hmasa bik na ti lai, na duh lo sile thawhṭhan zing tiin cu na duhmi min thum lakah cun pakhat khat in nihin ni hi hman dingah Cathiang nih a langhtermi ni a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak i langhter ka duhmi cu zei ruangah dah Bawipa ni nihin hi Bawipa ni tiah kan auh i nizan kha Biakam Hlun vialte chungah nizan niruk ni kha Sabbath an rak hman i zei ruangah dah Sabbath ni ah Pathian kan biak lo i Sabbath ni nihin ni ah kan i thlen ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Cu ka chim hlan ah Sabbath kong tawi tein vun chim ta ka duh i Jesuh Khrih thihnak i a thawh ṭhan hlan paohpaoh ah hin Sabbath ni lawng te ah Pathian rak biak le rak i dinh le biaknak lei in hawikomhnak rak ngeih hi Sabbath ni a si taktak. Sabbath hi zeiin ai thokmi si tiah cun sernak in ai thokmi si. Pathian nih van le vawlei thilnung vialte a ser i niruk ni ah minung a ser i an ni sarihnak kha amah zong, amah Pathian zong ai din, a sermi minung zong an i din. Sullam tampi a ngei i Sabbath nih a hei langhtermi cu Pathian nih a sermi hna minung an i dinh te lainak le amah zong ai dinh ve lai i a sermi minung le Pathian hi sunglawi takin an i hawikomh te lainak hmanthlak a si i Bawipa nih minung a ser le cangka tein a thaizing kha Sabbath a tuahpiak hna i cu Sabbath ni ah cun nuam tein Eve le Adam zong an i din. Keimah hi sertu rak si ning law ka chim tawnmi cu Eve le Adam ka ser dih hna le cangka te hin lung ngan pipi ka lehter hna hnga i thingtum ngan pipi ka putter hna hnga i zeitluk in dah ka thil ser ka thiam ti hi ka hneksak hna hnga ti hi ka chim ṭheo. Sinain Pathian cu minung a vun ser i nunnak thaw an kai, a vun chemh hna i nunnak an ngei i Bawipa he hawikom khomi minung i an i can le cangka tein Sabbath ni a tuahpiak hna i Bawipa he hawikomhnak in an caan an thok. Cucu Sabbath ni ai thoknak a si. Cu Sabbath ni cu an kalpi lengmang, an kalpi lengmang i a donghnak ah Sinai tlang ah Bawipa nih Sabbath sernak ai thokmi kha nawlbia pahra a hun benh chih. Nawlbia pahra hun benh chih i sernak in ai thokmi Sabbath ni kha nawlbia pahra lak i pakhat ah ai hun tel chih i Sabbath ni hi a ulh bak in nan ulh lai i Sabbath ni ah cun mei zong nan kau lai lo tiah a ti hna i Sabbath ni ah mei kau phung a si lo. Sabbath ni ah hin thinghreu khiah phung zong a si lo. Sabbath ni ah thilrit cawi phung zong a si lo. Cucu Biakam Hlun i Sabbath an rak ulh ning a si. Sabbath hi zeitluk in dah an rak ulh tiah cun ramcar i kar an hlan lio hmanh ah Sabbath ni ah hin mana khawmh phung a si lo i cacawn ni ruk ni ah herhmi vialte khan khawmh i Sabbath ni cu thlam chungah dai tein an um. Sabbath ni lai paohpaoh ah Sabbath ni ca an i khawmh a si ahcun mana kha a thu lo. Sihmanhsehlaw ni sawsawh i nihnih ni nihnih ni ca an i khawmh a si si ahcun a thaizing ah mana kha tholung ah ai cang zungzal. A sullam cu Sabbath ni ah hin Bawipa nih keimah he kan i hawikom lai i keimah hmun kha te i din u sih ti hi a rak tummi thil a si caah Sabbath ni hi a rak ulhter hnanak a ruang a si. Nihin ah vawlei tampi ah Sabbath a ulmi tampi an um rih. Nihin i vawlei cung i Sabbath a ulmi hna hi zeitluk in dah Sabbath an ulh tiah cun an inn hmai ah hin thingtum an khaan i hri an zam. Sabbath a ulmi hna ram tampi ahcun an inn hmai i motor lam a um motor lam a um caah kan inn hmai ah motor kal hlah seh, kan inn hmai ah cycle kal hlah seh an ti i an inn hmai paohpaoh ah khan hri an zam, thingtum pipi an chiah. A sullam cu kan inn hmai i motor a kal ahcun engine chungah datsi a kang lai i meikau kan si lai an ti i Sabbath ni kan buar lai an ti caah an inn hmai hmanh i motor kal kha khun an pioh lo i an inn hmai ah hri an zam i thingtum an khan. An inn hmai i engine a ngeimi paohpaoh kalter zong kha an duh lo. Zeicahtiah cun motor kan mongh tikah, cycle kan mongh tikah engine chungah mei a kang kha hopo nih kan hngalhmi si. Sabbath ni motor mongh cu vun chim loin an inn hmai i motor mongh hman kha nihin ni ah Sabbath ka ul a timi hna nih an hrial i an inn hmai zongah engine a ngeimi paohpaoh hi an kalter lo. Laitlang ah kan unau hna tampi minung zeimawzat nih Sabbath kan ul ve an ti i Sabbath ul hi Pathian lungtonnak ah an ruah i fak piin stick ngai in a kalpimi an um. Sinain rawl an chum, zeipaoh khan tuah ko i Bible ningin zeitik hmanh ah nihin ah hin Sabbath a ul khomi ahohmanh an um lo. Hlan lio i Sabbath an rak ul ning hi a rak sathik taktak. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cun Sabbath kan ulh ning hi an i ruk ni i lo va kal lo sawsawh, va um sawsawh kha Bawipa lunglawmhternak i kan rak hmanmi hi Bible kan rak khen deuh lonak a ruang a si. Bawipa nih Sabbath a rak chiahpiakmi hna hi Israel mi hna ca bak ah a chiahpiakmi hna si. Zeiruang dah chiahpiak hna tiah cun hawi midang vialte cu rian an ṭuan peng i Israel mi hna cu niruk tiang rian an ṭuan i an i sarihnak an i dinh tikah hawi rian an ṭuan lio ah annih cu innleng an ṭhu an i din. Zeicahtiah cun a duhsakmi hna cu zum lotu le nan nun hi i dang bak sehlaw ti zohnak hin ziah nan i dinh tiah mi nih in hal hna sehlaw hawi mio loin khua sau law hawi rian an ṭuan lio ah i din u law cu nan i dinhnak cun bia kan kamhmi hna le kan thimmi hna minung nan si hi in hngal hna seh tiah Sabbath hi a rak tuahpiak hna. Sabbath hi Sabbath in a dong lo i Sabbath ni an ul dih hnuah Sabbath kum ah ai chap ṭhan i Kanaan ram an va phak tikah Bawipa nih Kanaan ram cu a kamhmi hna ram a si caah Sabbath ni an ul dih hnuah Sabbath kum a chiahpiak hna i cu Sabbath kum a chiahpiakmi hna cu minung ca lawngah si loin Kanaan ram ca bak zongah khan a si i Sabbath kum an rak ulh lo caah Israel mi vialte zong Babylon ah kum 70 sal an rak tannak kha an hak a kau tuk i Kanaan ram ka ram hi a Sabbath kum ul ve seh cu caah rianṭuantu vialte hi Babylon ah sal ah kan kalpi dih hna lai ti i mitang pawl hakkau pawl vialte kha Babylon ram ah a kalpi dih hna i lothlotu an um lo i rawk nel nul in Kanaan ram a um lio caan ah ram nih ka Sabbath a ul e tiah a ti. Pathian minung hna Sabbath hi Israel miphun caah le Kanaan ram caah a si ti hi pheh awk a ṭha lomi a fiangmi biatak a si. Kanaan ram ca le Israel mi hna caah Sabbath hi a rak chiahpiak hna i sullam a ngeihmi cu Sabbath in Sabbath kum in Jubilee ah va lan i cu Jubilee nih a hei cawnpiakmi cu kum thongkhat uknak kha si. Sabbath hi Sabbath in a dong lo, Sabbath hi kum thongkhat uknak ah a dong. Sabbath le Sabbath kum le Jubilee le kum thongkhat uknak hi thliahmah tein ai pehmi hmanthlak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Laitlang ah Jubilee an tuah lengmang i ka lung hi a rawk kho taktak. Jubilee hi Khrihfa mi hna caah a si bal lo. Jubilee cu Sabbath a ulmi hna, Kanaan ram i ummi Jew mi hna caah a si. Jubilee na tuah khawh nakhnga ding ca Sabbath na ul tak a hau. Sabbath kum, Sabbath na ul dih hnuah Sabbath kum na ul a hau. Sabbath kum na ul dih hnu lawnglawng ah Jubilee tuah khawh si. Jubilee cu a par khi si cang i a hram cu Sabbath a si. Jubilee tuah na duh ve a si ahcun Sabbath ni na ul ta lai. Cu dih hnuah Sabbath kum na ul lai. Sabbath kum voi sarih na ul dih hnuah 40 le kum kua si lai i a kum 50nak kha Jubilee si lai. Pathian minung hna ziah Bible ummi hi fiang tein nan hmu lo. Teen Jubilee nan ti, Diamond Jubilee nan ti, Golden Jubilee kan timi hi phuahcop Jubilee lawng lawngte si. Bible ah Jubilee pakhat lawnglawng um i cu Jubilee cu Jew mi hna nih voi sarih Sabbath kum an ulh a tlin tik i ngaih an i hrawm khi pei Jubilee tiah a timi si ko cu. Kannih Sabbath zong kan ul lo, Sabbath kum zong kan tuah lo. Cu i Jubilee kan duh paoh i Teen Jubilee he Golden Jubilee kan timi Bible he ai kalh hi ziah atu tiang nan hmuh khawh hlei lo ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna i caan na ngeih ahcun hi biatak hi na hawikom na unau sinah fak pin nan thanh cio ding hi ka duhmi si. Laitlang ah Jubilee cu kan tuah tawn i lung cu kan phun i kan ngakchia lo kan pale nih lung cu an phun i cu lungphun pipi cu cawngnak puan sen an khuh hna i pastor lak i upa deuh nih khan puan sen cu kau a si i annih pa annih nu ti si Jubilee ni ah hin he tiah ka pa min ai tel lo ka nu min ai tel lo ti hi Jubilee ni ah hin siknak le lungfahnak hi a chuak tawn. Pathian minung hna Sabbath hi Israel mi hna ca le Kanaan ram caah chiahpiakmi si. Cu nih a hei langhtermi cu kum thongkhat uknak i a fale vialte le Bawipa hmunkhat te i an i dinh te lainak le thluachuah an i hrawm te lainak hmanthlak a langhtertu a si. Asiahcun Biakam Hlun i cu Sabbath ni Bawipa an rak thangṭhatmi cu zeiruang ah dah nihin ah kan zulh ti lo? Sabbath ni in a thaizing nihin ni i Pathian kan thangṭhat hi aho nih dah a thlen i zeiruang ah dah hi program hi zeiruang ah dah kan thlen? Rom nih maw an kan thlenpiak? Aho nih dah kan thlenpiak ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. A hlan lio i Sabbath ni Pathian an rak thangṭhat i nihin ni ah Sabbath ni Pathian kan thangṭhat ti lonak a ruang hi Rom cozah zong nih a kan thlenpiakmi si lo i lamkaltu zong nih an thleng lo i aho nih dah a thlen tiah cun thihnak le thlan in a thomi Jesuh nih Sabbath ni ah thawh loin Sabbath ni cu thawh phung a si lo i Sabbath ni cu dinh ni a si caah Sabbath ni ah thihnak le thlan tei phung a si lo caah Jesuh zong hi thlan chungah Sabbath a ul ve i dai tein ai din i Sabbath ni a dih le cangka tein Sabbath ni thaizing ah thihnak le thlan a kan teipiak i thihnak le thlan a kan teipiak ni ah hin lamkaltu vialte le Jesuh nih a thisen in a cawkmi piangthar Khrihfabu vialte hi Sabbath ni ah i lawmh ti loin Sabbath ni ah an rak i dinh tawnmi kha atu cu Sabbath ni ah si loin Sabbath ni a thaizing tu ah an rian vialte kha an ngol i nihin ni Bawipa ni hi a ulh in an ul ti lo i an rian tu kha an kaltak i Bawipa thangṭhatnak in an hman i cu Bawipa thangṭhatnak i an hmannak thawng cun Sabbath ni ah Bawipa thangṭhat ti loin Sabbath ni thaizing i Pathian kan thangṭhatnak a ruang a si. Arsi zong nih ni le thla an kan thlenpiakmi si lo i lamkaltu zong nih ni an thleng lo i ho nih dah a thlen tiah cun thawhṭhannak a ngeitu Jesuh nih Sabbath ni kha ai din ve Sabbath ni thaizing ah thihnak le thlan a kan teipiak caah kan ral vialte lak i kan ral ngan bik thihnak le thlan a kan teipiak ni ah a teipiakmi hna zumtu mithiang vialte hi kan ral a teitu kan captain Jesuh thangṭhat ah nihin ni Bawipa ni i kan i pumhnak a ruang a si ti hi a pathumnak ah langhter ka duhmi a si. A palinak ah langhter ka duhmi cu nihin ah Sabbath nihin ah Bawipa ni hi zeitindah kan hman ti hi langhter a biapi takin ka duhmi si. Nihin ni Bawipa ni hi Lairam i ummi Khrihfabu vialte nih kan duh ning paoh in kan hman i hi Bawipa ni hi Sunday tiah min kan pek lawng si loin min phun phun kan pek i voikhat cu Hakha Khrihfabu i calendar ka zoh i kum khat chungah special Sunday hi 25 an ngei. Special Sunday an ti. Special Sunday hi zarh 20 le zarh nga an ngei i cu an Special Sunday cu ka thluak ah tang tawk ka vun chim siah cun ZBC Sunday, MIT Sunday, Youth Sunday, Women Sunday, Youth Sunday, an vun ti lengmang Jetson Sunday, Carson Sunday, Laura Sunday, Father's Day, Mother's Day, an vun ti a donghnak ah cun Cultural Sunday an vun ti a donghnak ah Ecology Sunday ti an ti ciammam i zarh khat kum khat chungah Sunday Bawipa ni hi zarh. zarh 50 hrawng kan ngei i Laitlang ah kumza a kalmi Khrihfabu nih Bawipa ni kum khat chungah 50 kan ngeihmi hi zarh 20 le zarh nga in zarh 30 tiang kan fir cang. Laitlang ah Khrihfabu hi kumza a kal rih siah cun kumza chungah ni 20 le ni nga kan fir a si siah cun a tangmi kumza Laitlang ah Khrihfabu a kal rih siah cun kum zakhat chungah zarh 20 le zarh nga kan fir rih bak a si siah cun Bawipa ni biakinn i kan rak rat tikah Jesuh nih ni a ngei ti lai lo i kan pa le ni ah ai cang lai, kan nu le ni ah ai cang lai, mino ni ah ai cang lai, Sunday school ni ah ai cang lai. Nihin Bawipa ni i amah a le piuh ding le amah thangṭhat ding ah hin kanmah le kanmah tu a le kan i piuh lai i kanmah le kanmah tu kan i fak lai i kan i lawmhpi lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Laitlang ah mak ngaingai i Carson Sunday, Jason Sunday kan ti i Jason hi nung selaw a ning zong a zak taktak hnga i a ngaih zong a chia taktak hnga i zei ruangah dah Jesuh thawh ni cu Jason a salpa ni ah cun nan bunh a ti lai i zei ruangah dah Jesuh upat ding ai ah hin a salpa missionary menmen Judson hi a kong nan ceih tawn i keimah upat ni ah nan hman tiah Judson hi thlan in tho selaw a ngaih maw chia deuh hnga maw a ning dik a zak deuh hnga. Pathian minung hna aho min hmanh hi nihin Bawipa ni ah a sa thu in thlen a ngah bak lomi si. Jesuh cu thihnak le thlan a kan teipiaktu kan captain a si caah nihin ni hi amah ni lawnglawng a si. Amah lawnglawng hi a le kan piuh ding a si. Nihin ni ah hin amah kong lawnglawng kan chim ding a si ti hi fian a cu cang rua tiah ka ruah. Kan va i thaw i Carson Sunday kan ti i Carson le Laura cu hla kan phuah hna i Carson luruh le mitthli kan ti i hla kan phuah hna kha a caan ahcun a awm tawk zong cu a si ve ko nain Jesuh nak nakin kan mitthli a luantertu hna hi Carson luruh le Laura mitthli hna an si hi. Lawh cu a lo ngai nain a sin naisai lomi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Carson Sunday kan timi hi Carson nung selaw a ning maw zak deuh hnga maw, a ngaih dik a chia deuh hnga. Youth Sunday kan hei ti rih. Kanmah youth maw nihin ni ah tho nan i thawh i Mother's Day nan ti. Nihin ni hi nu le pa upat ni ma si? Nihin ah na nu ma tho, na pa dah tho? Nihin ni cu Jesuh thihnak le thlan a thawh ni si nan hngal lo maw? Zei nan vai thawi Mother's Day nan ti, nu le pa upatnak ni si kan ti hna hi a lo taktak mi a lo nan Bible ah pakhat hmanh um lo mi si. Nu le pa upatnak cu kan inn chung tang ah pei kan nu le kan pa cu kan upat hna lai cu. Nihin ni hi aho nu upat ni zong si lo, aho pa pangpar hoih ni zong si lo, aho nu pangpar ton ni zong si lo. Nihin ni hi thihnak le thlan in a thomi Jesuh kan ralbawi captain a lepiu ni le upat pek ni si. Thi oi ding ah hohmanh nihin ni ah kan ngei lo. Nihin ni thi kan oi hnga dingmi le a le kan pio hnga dingmi hi thihnak le thlan in a thomi Jesuh lawnglawng a si hi ziah na fian cang lo. Nan vai thori i cultural Sunday nan ti cu Laitlang ah a zual ning ca mak taktak. Zeitik man ah hlasak i pei beng duh lomi pawl kha cultural Sunday ah cun Lai thuam an i thuam ciammam i siaki he paren he ping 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 an ti. Cultural Sunday ah cun thlarau dang an ngei i pulpit cung i a lamtertu kha Jesuh dawtnak si loin kan culture, kan Lai phung thil lonak a lam fang min si. Kha lam kha zeitinak lam hmanh si lo, an ti sawsawh khi si. Nihin ni hi zeitindah cultural Laimi phun kan umtu le kan cawlcangh thing ding ni ah na hman ngam e? Siasal biak a si hi zia na hngalh cang lo. Hlan lio ah cun siasal hi yotu an rak ser i biak a si tawn nain Israel mi hna nih cawfa an ser i an biak nain nihin ni ah cawfa ser cu Satan nih cawfa ka ser ahcun a paw ṭin tuk a si i an theih lai a ti caah siasal a ser ti lo pei tiah siasal si ti loin a pungsan ah phunphun a thlen i nihin ni siasal biak ning hi Bible na zoh lengmang lo ahcun siasal ka bia rua ti na hngalh lo lio ah hin siasal tang peng ah kunmi na si lai hi ca kan duh taktakmi hna si. Bible in a run zoh lengmang lai i Bible na run zoh lengmang lo ahcun mifim pakhat a chuah ah step pakhat an tlaupi lai i mifim pakhat a dang a chuah step pakhat an tlaupi lai i mifim tam deuhdeuh kan ngeih poah ah Bible in hla deuhdeuh in kan pial lai. Bible ah run kir lengmang ti hi thapek kan duhmi si. Ningzak taktak si. Kanmah peng kong ka chim siah cun kanmah Zokhua peng mi peng hrawnghrang kong ka chim siah cun kanmah kan peng hrawnghrang i kan pu le kan pa le kha an min kan hei bunh ve rih hna cu. Kan pu le mi peng i kan pu le kan pa hmaipa tu pawl kha an min kan hei bunh rih hna. An fale cu kan tha nuam em em. Oh, Jesuh thih ni hna i kan pa le min hna vun bunh i Sunday vun thlen cu tuk a sum taktak. Tu le fa tal nih hin Pathian bia hngalh ahcun khamh awk thil ah ka ruahmi si. Keimah mi peng ah ṭha tein rian rak ṭuan ning law ka pa zong hi Sunday min pu tu ah rak hmang hna lai so hngalh lo si. Nuntum Sunday ti zong an rak tuah sual ko hnga. Atu tu cu nuntum Sunday ti cu an tuah ti lai ti cu ka ruat lo i. Upa deuh deuh tar deuh paoh kha Sunday an puh dih hna i caan saupi a kal ahcun tar deuh paoh kha Sunday keng tu ah min an bunh dih hna. A poi taktak si. Cozah kalning le biaknak kalning hi ai lo taktak i Kawlram i kan i uk ning le Laitlang i kan biaknak hi ai lo taktak ai lo ning tete khan hna lai. Kawlram ah Azani neh kan nei. Azani neh ahcun Azani khongsawng Bu Cho Aung San le a tape pawl kha a lepiu ding si. Cucu a hmaanmi si. Kan ram ca nunnak a liammi Azani khongsawng le a tape pawl kha Azani ne ahcun bawlung kuna kal i an temhinnak le an thihnak kong kha chim i Azani ne ah an dihlak te khan upatnak in a lepiu ding si Azani ne ahcun. A luancia kum li ah khan Azani ne ah cozah nih wanṭhan vialte kha lephet chian an kal ter hna. Zingka te tuhmui ni put i lephet chian an ka le lam ah ka ton hna i zei nan ti lai ka ti lephet chian ah kan kal lai an ti. Ziah Azani nih si lo maw tiah ka ti hna i aw kan pu le nih kal un kan ti cang cun lephet chian ah kal hau tiah an ti. Tuhmui fa tete khan i paw te lephet chian an kal i lephet zong kha va thlo huaha lo khan lephet pawng an va i chok i inn lei ah an rak tlung ṭhan. A sullam cu kan cozah nih khan Azani khongsawng pawl kha a lepioh a duh hna lo caah a lepioh ni ah khan lephet chian ah a kalter hna. Cu bantuk satal bak cun Laimi nih Pathian kan biak i nihin ni Jesuh ni hi lephet ni ah kan ti. Lephet chian lephet chian kal ni sermi ecology Sunday ti hi Azani ne i lephet chian thlawhter le nihin Bawipa ni ecology Sunday ti hi ai khat bak te si. Ram khongsawng Azani khongsawng na upat hna lo ahcun rammi ram cozah ṭha si ahcun ram cozah nih hngawng hi hleh ding a si hnga. Nihin ni Bawipa nih amah thangṭhatnak ah a kan chiahpiakmi hi amah ni a si i nihin hi thlarau i kan Azani ni a si. Ni nih thlarau kan Azani ne a si caah Azani ne thlarau lei kan Azani ne a si caah Azani ne ahcun kan Azani khongsawng a simi Jesuh kha le kan pio i amah kong bak kha kan chim i kan hla zongah Jesuh a si awk si i kan biakmi le kan lawmhmi kan zeizong vialte hi Jesuh a si awk a si. Nihin hi ahohmanh in a sa ṭhu ngah lo. Na nu zong in sa ṭhu hlah. Na pa upat ni zong si lo. Nihin ni hi thingram kong chim ni zong si lo. Thancho kong chim ni zong si lo. Nihin cu Bawipa ni a si. Cinthlak kong chim na duh ahcun cinthlak kong kan herh e. Cinthlak kong chim kan duh ahcun nikhat ni niluk ni ka chim ding si ko. Ni a tampi nihin ni cu thihnak le thlan a kan teipiaktu Azani khongsawng Jesuh a lepiuh ni si. Cucaah biakinn na rat tikah upatnak le hmaizahnak le ṭihzahnak he biakinn ah na ra tawn lai ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna a si. Nihin ni hi. kan azani nih si pakhat le pakhat i upatnak ah maw hmang citciat sual lai u ci. Pa le zong upat ding si lo, aho pui le pu aho hmanh upat ni a si lo. Nihin cu Jesuh lawng lawng kan upat ni a si hi nan run philh hrim hrim lai lo ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Kannih Khrihfabu ahcun zei Sunday hmanh kan nei lo i special Sunday na timi hrimhrim hi a ṭam run thleng cang law special a um lo. Every Sunday is special a si. Special zungzal a si. Nizan nakin nihin hi a special in nihin nakin thaizing ah special special na ti dih hnu ah khin mi min na hei bunh cu mi min na bunh lo ah khin Sunday juju na pa min na bunh ah khin special. Pathian minung hna khakha pei thlarau mitcawt kan timi cu si cu. Zia ka chim ah fian tuk ṭung pum dih in al awk zong pakhat zong na ka hngal lai lo. Mi zei zong i roih hna law al awk lungwa ka ṭha lai lo. Nan ka al khawh lai lo nak a ruang cu a hmaanmi ka chim caah si. Sinain cu tluk i yuyu te a hmaanmi nan rak hmuh bal lo nak cu nan mit a cawt caah si. Pathian minung hna piangthar hi kan mit au cu. Nihin hi Bawipa ni si. San special Sunday zong so zei Sunday hmanh si lo. Nihin hi Bawipa ni a si. Bawipa nih thihnak le thlan a kan teipiak ni a si hi na run philh lai lo i biakinn na rak rat tik zongah hin thihnak le thlan a ka teipiaktu ka azani khongsong don dingah le biak dingah ka kal tiah tuan tein fel mei sei in biakinn na panh khawh nakhnga ding ca nihin ni zei ni na si ti hi na fian a biapi taktak mi si. Azani khongsong hmai ah kan ṭhut tik zongah zeitindah kan ṭhut awk si ti kha na philh lai lo. Khan nih khan an rem dih cekcek ko lai. Azani khongsong Jesuh thangṭhatnak ah zeitindah ka ṭhut ka to awk si, zeitindah kai hruk kai ai awk si ti vialte kha kha biathli na pem a si cun na fiang dih cekcek ko lai. Cucun ṭhut cu ṭha lo, khati hruk cu ṭha lo ti a hau lo. Zei ni na si, zei ruangah dah biakinn ah kan rat ti kha na fian ahcun cu vialte hi na caah thil har an si lai lo ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Nihin hi kum zakhat Lairam ah Khrihfa bu a kal cang i kum zakhat chungah cun zarh 20 le zarh nga Laimi nih Bawipa ni kan fir. Tu hnu kum za a kal rih siah cun zarh 20 le zarh nga bak kan fir rih lai i Bawipa nih ni pakhat hmanh a ngei ti lai lo. Lairam ah Khrihfabu kum zakhat a kal i kum zakhat a kal ah ni 25 ni 30 kan fir. Idea thar a chuah khotu pakhat a rat poah ah Bawipa ni kha kan fir, kan fir. Judson Sunday kan ti ahcun Judson kong pei chim si kha. Judson tuanbia pei chim si kha. Carson Sunday se cun Carson kong pei chim si kha. Ecology kong cu ecology ti cu nu le pa nih nan hngalh lo sual ah thingram kong ti khi dok a si. Nihin Bawipa ni kha dok thingram ni tiah min kan bunh i thingram ngatafuan ruh lo ding sakhi kah lo ding kong hi Bawipa ni an chim cu. Zeiruangah dah phat khua ka chim tiah cun phat mi hi nan biapi ngai. Kanmah nih Laitlang ah thawngṭha kan chim tluk tein nanmah zong nih Lai lei ah phone chawn in thawngṭha chim kho nan si caah siaherhnak ngan bia kan chimh hna. Keimah nakin do nanmah nih a lang in Laitlang ah thawngṭha chim khawh si cu. Kanmah hna au lengmang na khan phone te nan vun chawnh hna, phaisa kuat lai te bia nan vun cahmi hna kha cu silcumh a lo cu. Voikhat cu civui ah ka kal i civui ka kal fate hi thawngṭha chim loin ka kir bal lo. Thawngṭha chim kha cu ṭin tein an ka thiah peng. Nain a voi a tam nawn ve caah Hakha phawng te ah civui kan tuah i kannih cu mino tlangval zong kan si caah thiah cawk ka si ve lo i cu kum cu an ka thiah lo. An ka thiah lo i a tlang an tarmi kha a ṭha tuk i a tlang an tarmi hi khamhnak tlamtling ti si. A tlangtar ka rak theih ah khan ka lung hi a tor ama suk khan ai su ai vam zei phungchim le an ka thiah lo. Zei khom man siseh law i tim ve ko lang ka ti thiah lo mi bak cu sermon kha ṭha tein kai tim kai tim ka Bible ka rak ka tenh i civui ah ka kal. Phungchim thiah lo mi cu khamhnak tlamtling timi a khawng sin a ṭhat tuk caah khan phungchim ready ding khan pumh ahcun ka kal ha ka pawng te si. Niruk ni hi phungchim vialte lakah a nuamh cem zan si. Van ṭha dah aw mah kha niruk ni zan thawngṭha chimtu kha motor lam a pem lo caah a ra kho lo. Motor lam motor lawng hen a ra khomi speaker khan thiah si lai cu. Motor lam a pem lo caah khan a ra kho lo i ENM director kha phungchim chektu kha si. A vak i mi vialte kha a va hoih hna. Siapa nang phung na chim ko hnga maw tiah a hoih lengmang hna i panga hrawng a hoih cang hna a chol. Khan a chol kha ka hmuh ko. Eh, chol lengmang ahcun van ṭhat ahcun keimah sin zong a ra phan men te lai ka ti. A chol a hmuh ti hna lo khan a donghnak ah a vansan ah ka sin ah ra. Sia cung tuzan phungchim a phan kho lo i ahohmanh ka chim hna lo nangmah nih ti ko a ka ti. Panga a chimh hna hnu i a chol cikcek i ka rat kha ka hmuh diamdiam. Kei cu ka hnulei zong hin hna ka ngei thulh. Mi ka nornak cu ka sirlei zong khua ka hmuh thulh mi hi keimah le keimah zong hi kai rem setsai lo taktak mi si. Kei cu ka hmuh mi lawng ka hmu lo i ka hmuh lo mi ka hmuh mi hi keimah le keimah zong ka re theihnak hi si. Ah, minung panga hrawng ah chehmi a chol dih cikcek hnu ah khan a rak ka fui. Sia cung ahohmanh ka chim na lo nangmah nih ta ko ah tiah ti. Ah, kan nih tham cu mino kan si ka chim lengmang i civui ah ka chim lengmang i midang va hoih ko hnga tiah a sa ka chem i makhat a kir taktak lai ti zong cu ka phang pah asinain a chol di ka hmuh tikah keimah pin hin cun fial awk an um ti lo ti kha ka hngalh i sau nawn te kha a sa ka chem i ah zei kan ti hnga nang meh ta ko tiah ti e sako nga se mi an vei lo si le keimah zong nih tah caan cu ka hman ko lai ka ti Bawipa nangmah thiahmi bak ka si sermon ṭha te kai timh ciami hi nangmah thiahmi ka si ka ti niruk zan cu pulpit cungah ka dir i tuzan hi minung nih thawngṭha chim nan ka thiahmi ka si lo Bawipa nih a ka thiahmi ka si tiah biachim ram cu ka thok i ready te i timh cia cu a thah bak khan ka thak i Keimah i ka chim hlan ah khan thawngṭha chimtu pa pakhat nih rak chim cangmi cu nihin kan ram i kan ṭhancho lonak cu mei kan duah lengmang ca a si. Khamnak tlamtling kan co tikah cun mei duah zong um ti lai lo. Nihin ah sakhirai nan kahmi te hna hi zeitluk in dah ngaihchia a si. Ngatafuan nan ruhmi vialte hi Jesuh nih khamnak tlamtling a timi ah ai tel dih ti pawl kha hlan ah khan cei tuk khan an ceih i ka hung dir ve i chimmi cu Pathian minung hna fapawi lio an thi i ṭhengiat tampi ei i mitthli tlak lo i sakhirai lio ka i ngaihchiatter tuk hi khuachia hlennak si tiah ka ti. Sakhirai lio hei ka i lung hei i kuaiter tuk fapawi lio thi i nan vok thami sum li mi si sum nga tling maw ti hrawng hrang i ruak hngahnak sa zeingtia de si ti le thengat tampi ei sakhirai lio ka i ngai i chiatter ngai ngata fuan ru i thinlung vialte kuai dih mino vialte zu tama i chan i oh a phung se a chan ni ngai cang ti zei poi lo hi khuachia hlennak si ti kha ka thuat ve ciammam i A thaizing kha lo diam zingka tein Hakha ka tlung. Ka kal hnu khan ka sermon kha an run doh lengmang i civui a dih chung ka sermon phalh kha an rak i zuam. Pathian minung hna chim ka duhmi hi thil dang si loin Bawipa ni le Bawipa ni i kan bia le kan hla hi chim ka duhmi si. Nihin ni ah thanchonak ramdang in kan phuaipiak i gospel team an vak ciammam an kal i an kalnak kip ah gospel team tiah a min cu nan hngalh i gospel ti cu thawngtha tinak si, team ti cu group tinak si, thawngtha group tiah mirang holh in an i sak riangmang i an kalnak kip ah kawpi an ṭam cinnak le non tuahnak kong le wine tuahnak kong an an kan cawnpiakmi hi khuachia hlennak asiloah zei hlennak dah a si lai? Non tuah cawnpiak kan herh ko ee, asinain cacawn ni khat ni in niruk ni lakar ah kan cawnpiak na tu. Zeidang bahu tu ta kan herhmi vialte hi cacawn ni khat ni ning ani tiang kan cawnpiak atu. Zeidah Jesuh nih thihnak le thlan a kan teipiak ni thengtheng hi cinthlaknak le zeidang vialte chimnak kan i thimmi hi siasal biak asiloah zei biak dah a si lai? Satan hlennak asiloah van fimnak maw a si lai? Pathian minung hna, nihin hi Bawipa ni a si. Jesuh ni a si. Jesuh cu kan azani khawngsawng thihnak le thlan kan ral vialte lak i a ngan cemmi thihnak le thlan a kan teipiak i teinak a lan he thlan in khuachung ah chi tein a rak rat lio ah zumtu mithiang vialte nih a le kan pioh i kan rak don ni a si hi zia na philh. Nihin ni hi maw ni dang in a sa min dang in a sa run ṭhu sual in nihin ni hi maw minung le minung i upatnak ah run hmang citcet lai ci siasal biak a si ti hi thawngthanh kan duhmi hna si. Nan run philh ti lai lo dah tiah ka zumh i kai lawm taktak philh awk a ṭha lomi sermon si. Lung ah philh awk ṭha lo al awk zong a ṭha lomi Pathian bia si i asinain nan run hngalh ko bu i nan Khrihfabu i Judson Sunday an ti lai i nan lung a thawh peng lai mi tu hi cu lung a leng taktak. Asiahcun Bible cu chungah ta Bawipa ni cu zeitinak ah an hman ti hi vun langhter ta ka duh i Bawipa ni hi Bible cu chungah zeitindah an rak hman tiah cun lamka Johan dal 20 relnak 21 in a tanglei na rel siah cun zarhkhat chung i a ni hmasa bik ah lamkaltu vialte kha an i pum i innka an i khar dih. Innka an i khar dihnak a ruang cu an zulhmi Jesuh nih khan a thih tak cang hna i atu cu zulh zulh awk bawi an ngei ti lo i lamkaltu lawng kha riangvai tak in an um i an Bawipa Jesuh kha vailam an khenh chih cang i an sinah zulh awk in um ti lo caah Jew mi hna kha an ṭih hna i innchung te ah ningzak le lileng le ruahchannak ngei loin khua an sa i innka an i khar. Innka khar khum in mi vanhai in le ningzak in le lungrethei in an um lio caan ah Jesuh cu Bawipa ni ah an lakah a rung lang i nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa ni hi Jesuh he kan i ton i Jesuh he i tonnak in lunglawmhnak le daihnak he caan kan hman ni a si awk a si. Bawipa nih biakinn in a rak rat ah hin na rak rat lei ah cacawn ni khatnak in cacawn ni ruk ni tiang na lungretheihnak le na thilrit vialte hi biakinn na ra phak tikah hla nangmah pumpak te na saknak in thla na camnak in Pathian bia na ngaihnak in biakinn le Jesuh ke hram ah hin na thilrit vialte hi na chiah tak i inn lei na ṭin tikah cun lawmhnak le hnangamnak he na ṭin ding hrimhrim hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si. Voikhat cu ka unu an Khrihfabu ah ai pum ve i kan Khrihfabu i kan pastor pa ka ti a timi cu kan pastor pa kan pastor te zaangfahnak tein zarhkhat chung rian kan ṭuan i Bawipa ni ah zeidah kan pastor te nih an kan chimh lai tiah kan in hngah hna i Pulpit cungah nan hung dir luklak i magazine luklak nan kan chimhmi hi lungwah kai cenat lo tiah kan pastor pa bak kha ka sawh a ti. Pathian minung hna pulpit cung i na dir tik ve zongah hin ṭuanvo a ngan ngaingai yin phunh ṭukṭak ṭuaṭa ṭukṭak si loin a bia hi a mithiang hna sinah chim ni a si zong hi pulpit cung ummi nih ṭuanvo nganpi i lak in caan hman a biapi. A tang i ai pum ve vialte hna zong nih a bia kan ngaihnak in hla kan saknak in thla kan camnak hin kan khingrit vialte hi biakinn i kan rak rat tikah a mithiang hna hmun khat te kan i ton i hla kan sak tikah Jesuh a takin kan fian chin i Jesuh he nai tein kan i hawikomhnak in lawmhnak le daihnak he biakinn in kan kir tawn awk a si ti hi chim kan duhmi si. Voi tampi biakinn ai pummi hi an ṭin ahcun an zai i he an tlok an phun i Pathian minung hna biakinn in na kir lei ah hin zei thinlung he dah na kir tawn? Bawipa ni ah hin a bia kan ngaihnak in thla kan camnak in thangṭhatnak hla kan saknak in Jesuh he nai tein kan i hawikomh i kan ngaih bal lomi lawmhnak, kan ngaih bal lomi daihnak le hnangamnak he hi biakinn hin kan kir ṭhan awk a si. Na aipuan bu in a kir a si siah cun cu Bawipa ni Pathian thangṭhat cu na caah sullam a ngei lo ngai ngaimi a si hnga. Jesuh nih nan cungah daihnak um ko seh tiah ti lawng si loin thanuamnak le lawmhnak he an khah tikah ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih ka rianṭuantu dingah vawlei cung hmun kip ah kan thlah hna ti hi Khrihfabu kan i pumh tikah Jesuh a bia in kan i naih i a bia in Jesuh kan i hawikomh i thangṭhatnak in Bawipa kan i hawikomh lawng si loin Khrihfabu hi Khrihfabu chungin thazaang kan lak dih hnuah mission rian kan thlahnak ni le a caan a si awk a si ti hi tuchun ah Bawipa ni caan an rak hman tawn ning a pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu lamkaltu dal hnih relnak 30 in a tanglei na rel a si siah cun Bawipa ni ah Pathian mithiang vialte khan i tong i chang an cheu i Bawipa an thangṭhat i mi vialte he rem cikcek tein khua an sa i duhnung takin khua an sa ti Bawipa bia Bawipa ni ah hin an ngaih lawng si loin Bawipa zanriah hi Bawipa ni fate an hmang. Bible te chung na zoh siah cun Bawipa ni fate hi Jesuh hngalh ṭhannak caah Bawipa zanriah hman lengmang a si. Kannih kan ram ah cun zarhpani fate kan hman a si siah cun a khuaman tuk lai tiah kan ti. Thladongh lengmang ah kan ṭhial. Bawipa zanriah hi Lanhtak puai in a rami si i Lanhtak puai cu kum khat ah voi khat an hman i Bawipa zanriah cu Bawipa ni fate rak hman a si. Kannih ahcun thla dih lengmang ah hman si. Bawipa nih hmang u a timi puai tu kha kan sawh i hman lo ding puai tu kha kanmah nih kan bet. Bawipa ni fate hi Bawipa zanriah an rak hmang tawn. Kannih zong Bawipa ni i Bawipa thangṭhat i kan rak rat ah hin a sining te ahcun Bawipa ni fate hi Bawipa zanriah kan hman ding si. Nihin zong hi Bawipa zanriah kan hman ṭhan ding a si nain hlanlio kal ning nih a kan nenh ve i thla dih tu ah run hmang te ko u. Zeidah run tuah rih tiah cun Bawipa nih an tuahmi cu kuatkhat Korin dal 16 relnak pahnihnak in a tanglei na rel a si siah cun Bawipa nih an i pum fate hi hmuh ding lawng si loin pek ding ah hin an i pum i mithiang hna ca he tiah thawhlawm an khawl i peknak an ngei. Pathian minung hna Bawipa ni kan i pumh tikah hin ngaih ding le thlarau thluachuah hmuh ding lawngah kan ra lo i zeiti zongah dah kan ra tiah cun amah rianṭuan dingah a rami kan si. Thawhlawm nan kholh lai i nan biafang tete kha tlawmpal te remhnak nawl nan ka pek ahcun ka vun remh ta lai. Thawhlawm kan pek lai zeitik hmanh ah chaw le va in Bawipa kan biaknak le kan thangṭhatnak si lai tiah run ti ti hlah. Pathian hi phaisa in biak ding a si lo. Pathian cu thlarau le biatak a si caah a biatu hna nih zeitindah kan biak awk si? Thlarau le biatak lawnglawng kan biak awk si. Nang na ti ning cun thlarau le biatak le thawhlawm in kan biak awk si a timi na lawh sual lo nak hnga ding caah atu cu kan chaw le kan va in Bawipa kan biaknak a si lai run ti ti hlah. Atu cu peknak in Bawipa ram kauhnak caah kan i telnak caan si lai na ti lai. Thawhlawm na pekmi hi Bawipa rian i kan i telnak lam tampi lak i lam pakhat a si i pekchanhnak kan ngeimi hi Bawipa rian kan ṭuan a si kha na run philh lai lo i peknak kan ngeih tikah kan dihlak te Bawipa rian kan ṭuan i kan captain Jesuh kan thangṭhat lio caan ah cu thangṭhat pah bu cun Bawipa na kong thang vawlei nih a theih khawh nakhnga ding caah na rianṭuannak ah kan i tel tinak caah peknak hi kan i tel kha na run philh lai lo i chaw le va in Pathian kan thangṭhat run ti hlah, chaw le va in Pathian kan bia run ti ti hlah, chaw le va pekchanhnak in Bawipa rian ah kan i tel ti kha a ṭam tete biafang tete hi Bible i um deuhmi tete hi duhsah tete in thlen nan run i zuam tawn lai. A phaphot hi i hawt sawsawh si loin a bia tete kan hmanmi biafang tete hi Bible a si maw, Bible ning a kheng deuh maw ti kha a dihlak kan thlen khawh cawk lo hmanh ah Bible kan neih deuh chin lengmang nakhnga ding caah ṭhan hi kan thlacamnak run si tawn seh ti hi thazaang fak piin pek kan duhmi hna a si. Pakhat ka vun chim ta rih lai i thawhlawm kan pek tikah a tlawm a tam hi zei nih dah tah tawn tiah cun a bawm chung i nih kan senhmi hi a tlawm a tam tahnak si lo i a tlawm a tam tahnak cu inn i nai chiahmi hi a tlawm tam tahnak a si ti kha zeitik hmanh ah na philh lai lo i fangkhat zong a tlawm in fangnga zong kha a tam hlei lo fanghra zong kha a tlawm in 50 zong kha a tam hlei lo na thlakmi a tlawm tam a tahtu cu na sanhmi kha si loin inn lei i nai chiahmi tu kha a tlawm tam a tahtu si. Inn lei i zeihmanh na ngeih lo ahcun fangkhat na thlak kha a tam tuk. Inn lei ah zeihmanh na ngeih ti lo ahcun fangnga na thlak kha a tam tuk. Amah balte inn lei ah tampi na ngeih i tlawmte lawng na thlak ahcun na thlakmi hi nuhmeinu phaisa pia pek in Pathian kha remind na tuah zongah a fawi lo taktakmi si. Ka u si ko caah hihi ka u taktak ka ruahmi si. Ka u le he zung rian khat an rak si. Ka ngakchiat lio te an tlanval lio ah an zung ah ka rak kal tawn i ka u taktak in ka ruahmi si caah anih hi cu zeite paoh khan ka chimmi zong kha ka theihthiam lai. Tuzing ah thla kan campiak i kai lawm taktak i tuzing i thla kan campiakmi cu ka vun palh le palh lo caah mah nih vun ka bawmh te lai i Bawipa kan in pekmi hi nuhmeinu nih an rak pek i na rak cohlan bantuk kan cohlan piak tiah ti thla a kan campiak. Na ka chim lai ti ca nuhmeinu nih phaisa piasen pan nih siannak in a ngeihchun a pek siannak bantuk kan kan pek si kai lawm tuk. Nuhmeinu nih siannak tein pia hnih a pek bantukin kan pekmi kan cohlan piak tiah thla kan sianter chin tiah a chimmi kha a hung tlin chinchin kai lawm taktak. I Pathian nih a kan lehrua te ka ruahmi cu makhan a hun ti bak ah khan Pathian nih a kan lehrua ka timi cu ka fa a sullam cu Bawipa nuhmeinu nih pia hnih siannak te rak pek ah khan na rak co kha na philh mei kha philh lai cu lo. Galilee ram in na rak vah lio mirum mi le misifak mi thawhlawm an rak thla cio hna i nuhmeinu nih pahnih te lawng rak thlak i mirum mi nih tampi an rak thlak nain na rak comi kha nuhmeinu si kha tlawmte hmanh seh siannak te an pek caah philh lai cih. Bawipa, Galilee ram i na rak co tawn ning ni biu ha te khan nihin zong kan co ve tiah thla cammi cu si. Amah lawng nih cammi si lo, zapi te nih voi tampi kan telh tawnmi si. Khai Pathian nih a kan lehmi cu zeidah si tiah cun ka fale ka philh lo ee, nuhmeinu ka rak co bantuk te khan co kan duh tuk ko hna i co ding hi a philh in kan philh hna lo. Amah balte nuhmeinu cu a sian zong a sian lengah phaisa pia hnih a pek ah khan inn ah zeihmanh a ngei ti lo ve. Khate kha nuhmeinu nu nuhmeinu cu phaisa pia hnih a pek ah khan a ngeihmi vialte lak i a dihlak a si caah mirum mi nih tampi an peknak nakin sunglawi tak i ka conak a ruang cu annih cu pia hnih a pek ah khan inn lei ah zeihmanh ai chiah ti lo ca a tam tuknak a si. Nang i pia hnih na pekmi le nuhmeinu pia hnih pekmi ai lawh lonak cu nang cu inn ah tampi nai chiah i ngakchia nih an char duh lomi tawan aya kut zo dawn na thlakmi kha nuhmeinu he ai tluk in co awk na ṭhat lonak a si ee tiah Pathian nih a kan leh tawnmi a si. Langhter ka duhmi cu thil dang si loin kan pekmi a tlawmtam hi kan senhmi ah khin a um lo, inn i kan i chiahmi tu hi a tlawmtam tahtu a si ti kha langhter ka duh deuhmi cu a si. Pathian minung hna, peknak rian i kan i tel tikah hin Bawipa rian kan ṭuan hi zeitik hmanh ah philh hlah usih law nihin i kan pekmi hi Bawipa rian ṭuannak tlak taktak a si maw si lo ti cu keimah nakin pei nangmah nih na hngalh ko cu. Nihin ah tahchunhnak sawsawh, keimah hi fan kawl a rami ka si lo i fan a kawlmi ka si lo i fan kawl ah hei ra ning law Laitlang lei ah biakinn sak ka duh, zei kan ti hnga, kan bawm hram ko u tiah in nawl hna ning law kan biakinn saknak budget hi ting thong khat a si tiah hei in ti hna ning law cu biakinn saknak ting thong khat ca cun thawhlawm in khawl hna ning law aho nih dah fangkhat a ka rawnh ngam lai? Fangkhat nan ka rawnh ngam lai lo. Biakinn saknak ting thong khat bawmh hal i ka rat a si siah cun cu budget le a awm tawk te khan keimah nan ca santlaihnak zeihmanh a ngei lomi hi fangkhat nan ka ruat ngam lai tiah ka ruat lo. keimah hmanh biakinn saknak i fan ka kawl i fangkhat nan ka ruat ngam hnga lo ding a si siah cun Bawipa rianṭuannak i kan i tel kan timi ah hin a pek zia maw punghman nan peknak ah run i palh tawn lai u cih ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Peknak i na pek tawnmi hi nangmah zong nih na herhmi run pe ve tawn ti hi chim ka duh. Na herh lomi kha Pathian nih a herh naisai lo. Na nunnak ca san a tlai bakmi lawnglawng kha Bawipa nih a herh. Nangmah zong nih na herh lomi kha hi thawhlawm hi a hmeih a hmeih kuang salo a hmeih pung salo. Nangmah zong nih na khuasak tintuknak hi na herhmi chawva lawnglawng kha Bawipa nih a herh ti kha run fiang law a tlawm a tam um lo. Kanmah le kan khap tawk tein nifate na nunnak in na herhmi chaw le va lawnglawng hi Bawipa nih a herh vemi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Laitlang lei phaisa le hika lei phaisa cu ai lo lo i a zet chim awk a ṭha lo. Laitlang lei ah zakhat khi kan fale kan ṭhen kho ti hna lo. Nihin ah Laitlang khi tluk kan sifak in an kan kuat chom bu te hin kan fale hi zakhat ca ṭhenh khawh an si ti lo. Zakhat nih cun cekcek pakhat lawng a cawk khawh caah zakhat ṭhenh khawh si ti lo. Minung tampi nih kan fale zakhat kan ṭhenh khawh hna lo lio ah thawhlawm kuang chungah tlami 50 le 100 lawng te a simi hi dawkaw ka langhter duhmi si cu. Nan inn cabuai cungah phaisa pia tete ka hmu hohmanh nih char awk nan rel lo. Cucaah cun Bawipa biakinn le a rianṭuannak i peknak i kan i tel tawn tikah hin nangmah nih na herhmi kha Bawipa ram kauhnak caah na hman ve tawn lai ti hi peknak i a muru le zei ruangah dah ka pek ti hi na run fiang tawn lai ti hi tuzing ah nan sinah chim ka duhmi a si. Khrihfabu a dirka te ah biakinn in rak kal i Pathian thangṭhat in rak kal ah hin Bawipa zan rian rak hmang lengmang, Bawipa an rak thangṭhat i Bawipa zan rian hmang i peknak in caan an hmang tawn ti hi tuzing ah nan sinah chim ka duhmi a si. Kannih cu biakinn i kan rak rat tikah Baibal i Bawipa ni caan an hman ning he kan i lo lo taktak i cucu a poi taktakmi si. Nihin Bawipa ni hi aho ni hmanh a si lo i amah Jesuh nih thihnak le thlan a kan teipiak ni si caah lunglawmhnak he hika hin Bawipa thangṭhat in caan kan hman i Bawipa ni a simi hi aho min hmanh in a sa run ṭhu hlah u law aho upatnak ni hmanh ah run hmang hlah u ti hi nolh in chim ka duhmi si. Kan Khrihfabu ah hin nu le pa Father's Day, Mother's Day nan timi hi kannih nih cun zeitindah kan ngeih ve tiah cun Father's Day, Mother's Day kan ti lo i nu le pa caah thlacam piaknak a um lai kan ti. Cu program vawlei Khrihfabu dang vialte nih nu le pa caah thla an cam piak ni ah khan Father's Day pa le ni ti si loin nihin pumh ah pa le thla kan cam piak hna lai kan ti. Nu le thla kan cam piak hna lai kan ti. Fa le thla kan cam piak hna lai kan ti. Bawipa ni pa le ca thlacam piak le nu le ca thlacam piak kha zeihmanh a sualnak um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ni simi kha Father's Day na ti cun pa le ni na ti tikah a biafang le a ṭam hi a kaih hrimhrim in Bible he ai kaih lo i kan biafang hmanmi tete hi Bible he ai kaih deuh in hmailei ah run hmang tawn hna usih. Nihin hi Sunday zong si lo, nihin hi Judson ni zong ah thlen khawh si lo, Carson ni zong ah thlen khawh si lo, aho ni hmanh ah thlen khawh si lo i nihin hi Bawipa ni a si hi run philh hlah u ti hi tuchun ah Pathian ni Bawipa ni a hmanzia nan run i palh lo nak hnga ding caah Bawipa bia nan sinah nolh ka duhmi si. A bia kan theihmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.